Oy tenemos un enkontro muy partikular, de ande para ande, yidish i djudio en Djapon. Esto organizado por Aki Estamos, komo balabaya esta Marie-Christine Varol i su muzafira Satoko Kamoshida, ke le damos a eyas dos una vinida en bon ora. Kerida, ke alegria verte otra vez aki en el enkontro. Mersi muncho, Liliana. Mersi, mersi muncho. Bueno, keres prezentar a Satoko? Satoko, puedes kitar un poko la prezentasion un momento, por favor? Ok. Ah, si. Ansina podemos konversar un pokitiko, saludarte, ke la djente te vea. Seguro Marie-Christine kere azer una introduksion, me parese. Si, de ke no. Mi keridos haveres de los enkontros de Alhad, oy mos prezentamos a Satoko Kamoshida i me ayideo muncho de eya porke ande eya mora en Tokio i ande eya es de manyana matrana i es muy yuj. Satoko es profesora de yidish, save en evreo i ambeza en djudio. Si. I mos va a kontar para mozotros una japoneza ke save yidish, evreo i ke avla en djudio es una koza muy mueva. Si, es, seguro. Es una... Antes ke nada, os interrumpo porke esta aki, esta prezente una persona muy espesial, es el profesor Abraham Lichtenboim. El esta aki kon mozotros. El es profesor de yidish, ansina ke le damos la vinida en bon ora. Mos plaze muncho ke esta aki kon mozotros para sintir a Satoko. Seguro ke le mando un bezo muy grande. Es un gran, gran kerido amigo. Solo esto. Mersi muncho. Danke, Abraham. Vamos, pues, Satoko, puedes meter las imajes ke mos van, si, la prezentasion. I mos vas a kontar ken sos tu en primero, komo se viene al yidish, al djudio. Si, si, vamos. Yo so profesora de yidish en la Universidad de Tokio de las Lenguas de Afuera. Yo moro en Tokio. Yo so madre de un ijo i una ija. I yo tambien mujer de injeniero japones. Vamos, vamos a empesar. Si. Si. Ande nasites, ande morates? Yo nasi en la sivdad Fuji. Es una sivdad muy ermoza, muy serka de el monte Fuji. I mori en Fujinomiya despues. I Fujinomiya es en el monte Fuji. I es un lugar ande ay agua muy ermoza del monte Fuji. Yo senti ke este agua viene a Fujinomiya despues de 100 anyos del monte Fuji. I la sivdad de Fujinomiya me dishites ke era muy renomada por modo de la fabrika de Fujifilm. Si, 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 si. Si, si, sovre mi, si, si, mi padre lavoro en la fabrika de Fujifilm. I este fabrika de Fujifilm muy importante, esta en Fujinomiya, porke esta fabrika tiene menester de agua muy kaliente. Ah, no, no, yelada. Yelada. A la kontra. Yelada, yelada i ermoza. I ermoza, si. I despues, ande fuites a la eskola? Yo fui a la eskola Fujimi en la sivdad Fujinomiya. I esta eskola es muy serka del monte Fuji. I kada dia si, kada dia avlimos sovre Monte Fuji. I despues, en la eskola sekundaria? Si. Esta eskola era eskola publika. Ama despues, yo ambezi a la eskola sekundaria i superior katoliko. Yo no katoliko. No sos katolika? No, no so katolika. So budista, no praktika. Ama mi madre keria yo ambezar a eskola katolika, Sacré-Cœur, katolika. Es una eskola franseza? Franseza, si, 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 franseza. I ambezates fransez aya? No, no ambezimos fransez. Ama ambezimos solamente inglez komo una lengua de afuera. Es desgrasiadamente, penso. Yo siento i vide ke las estudiantes aya agora eyas ambezan fransez. Ama en tu tiempo, ke lenguas de afuera ambezates? Inglez? Solamente inglez. Si, si, solamente inglez. No entiendo por ke, ama. Aha. I me dishites ke tenias muchas merekiyas i ke meldavas mucho aya. Si, si, porke esta eskola es eskola solamente para las ijas. Komo dizes? Si, no, eskola de ijas. No teniamos mansevos, solamente mansevas. I yo tenia merekiya muy fuerte. I yo meldi muchos livros aya en la biblioteka de la eskola i tambien en la biblioteka de mi sivdad. I para mi era mas interesante livros sovre antropolojia i linguistika sosial, i tambien literatura i otras kozas, ama en un livro de linguistika sosial, yo topi dos o tres paragrafos sovre yidish i djudeo-espanyol i ebreo. I era muy interesante para mi. Yo meldi muchas vezes, ama... No, asentate, asentate, ke no te vemos. Este livro. I despues te fuites a la universidad. Si, si, si. Yo fui a la Universidad Waseda. Este universidad es no katolika. El tema de la universidad es la lengua de, no, no, libertad de estudios. I esta universidad es universidad karisiada. Eran mansevas i mansevos. I me plaze este situasion muncho. Despues de la eskola katolika. I esta universidad esta en Tokio. I yo aprendi una lengua de afuera, aleman. Alman. Eskojites alman. Si, si. No eskojites fransez, de ke? Porke fransez, yo pensi ke fransez era lengua mas ermoza i shik para mi. Demazia, yo eskoji demazia, demazia shik para mi. I eskoji aleman, i aleman, yo pensi aleman es mas lojika, i aleman no es muy diferente de, no es muy diferente de ke, de inglez. Ah, si, tienes razon. Fransez, yo pensi, puede ser, eskojer fransez, ama no podia meldar fransez, porke pronunsiasion era muy huch. I espanyol no avia? No avia espanyol. Espanyol es una lengua minoritaria en universidad japoneza. Ah, ok. I ayi konosites al profesor Tanaka, ke fue muy importante para ti. Si, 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 si. Profesor Tanaka es eskritor de livro. El eskrivo este livro, Lenguas i Tierras. I este livro es muy, muy importante para mi porke yo merdi este livro en la eskola Sacré-Cœur, en la biblioteka. I topi paragrafos sovre yidish i djudeo-espanyol i ebreo i ideologia de lenguas. El savia yidish? El no savia yidish. Ama yo, no, no, el merdo munchos livros i munchas kozas, i el eskrivo muy bueno, muy, muy ermozas paragrafes. I el te akonsejo ke ambezaras yidish? Yidish es para ti. A, te disho, yidish es para ti. Porke yo savia aleman. Ama este profesor no save, komo, yo no dize ke no save nada, ama el no podia, no puede avlar yidish. I no puede meldar yidish. I no entiendo por ke el puede eskrivir este livro. I yo le demandi ke kualo puedo ambezar yidish. I el me disho, "A, no es importa ambezar una lengua para entender sovre una lengua." No entiendo este koza, i ama topi una solusion en Google. Aha. I A, porke no avia lisiones de yidish en Waseda. No, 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 no avia lisiones de yidish en Waseda. Ni en Tokio. Ni en Tokio. I topates. I topi una solusion en internet. Bushki yidish i summer program. I topi programos en verano de yidish en Lituania i en New York. Aha. Es muy grande. No, no, deshala, deshala. Es una programa de Lituania, en Lituania, i yo fui a Lituania 2003 i 2004. I A, i en New York kuando fuites? A, si. Yo, no, New York 2005. Ama, me dishites ke aya konosites muncha djente, munchos djudios. Si, si. Era la primera vez ke enkontravas djudios. Si, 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 es verdad. Si. No ay abroma aki. Por ke? Bueno, bueno, eres tambien de Arjentina, si? Es ijo de Niborski. Si, si, si. Ijo de Niborski, si, si. Si, si. Si, fui a Lituania i aya yo avli kon munchos djudios ke keren ambezar la lengua de eyos. I en primera vez no entiendo por ke eyos keren ambezar sus lengua, si, si. Yo so japones i yo no kero ambezar mi lengua. Ama kuando vizitimos el geto i la shala en djuntos, Ponar en djuntos, i kuando yo vide los djudios ke keren saver sovre eyos o sovre mishpahas de eyos, yo entiendo este aktividad, ambezar sus lengua es muy importante para eyos, para entender sovre eyos. I para mi es muy muevo ke en la klasa avlimos solamente en yidish. Este koza es muy, yo pensi ke es muy ermoza koza i Eyos azen kozas muy, ke es, idisistos, eran muy fuertes. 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 Azen muy bueno. Porke no es kolay para avlar solamente en yidish. Si. Es komo en djudio, es la mizma koza en djudio. I fuites tambien a New York? A New York, si, si. Despues, dos vezes de programa en verano en Lituania, yo pensi ke tengo menester de ir a New York para aprender yidish en la klasa, no, en el kurs en verano de YIVO. De YIVO. Yo fui a New York 2005 para empesar en la kurs de en verano. Ama este fotografia es 2005. Yo fui a New York otra vez para mirar las adjuntas de yidish. I kuando yo fui a las adjuntas de yidish, eyos avlan solamente en yidish. Afilu eyos pueden avlar en inglez. I puede ser inglez de eyos, puede ser son mas, komo, mas fluente. Saven mas en inglez ke yidish. Saven mas en inglez. Ama afilu, ama afilu avlan en yidish. Si. Este koza es muy komo, es muy importante. Signifikante, si, si, importante. I la djente de yidish azen este koza muy, muy fuerte, yo penso. Si, i despues? I despues. A, despues te fuites, de ke te fuites a Israel? Israel. Yo en New York, kuando yo era New York, yo pensi, New York i Lituania era no basta para mi. No, no basta. Tengo menester de, no basta. Tengo menester de mirar la situasion de Israel. I keria saver sovre djudaizmo, i keria saver sovre la djente de Israel. Porke amigos de mi, mi amigos en los programos de verano en Lituania i en New York, parte de eyos eran israelis. I yo avli kon eyos i yo pensi, eyos son, kale, kale ambezar a, ke? Kale ambezar. Yo pensi. Ebreo, ambezates ebreo. Si, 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 yo ambezi ebreo, ama yo pensi kale ambezar en Yerushalayim. I ambezi, yo gani una programa para ambezar ebreo i yidish en el mizmo tiempo, en la Universidad Ebreo de Yerushalayim. I este koza es muy muevo para mi porke el governo de Israel me disho? Disho ke tu puedes ambezar las lenguas en Israel. Yo pensi ke es, yo pensi, no, no tengo tiempo para ambezar ebreo. Ama kuando ambezi ebreo, yo entiendo yidish. A, entendiste mijor yidish. Mas de antes, si, si. I tambien yo podia meldar los verbos ebreo en yidish mas rapido de antes. I a las kalejas, en las kalejas, la djente avlan en ebreo. I amigos muevos i amigas muevos avlan ebreo, i tambien mishpahas de la djente ke avlan yidish, avlaron yidish, avlavan yidish. La mishpahas avlavan en ebreo. Avlavan en ebreo. Si no avlo ebreo, No es posivle entender la djente en Israel. I avagar, avagar, yo aprendi ebreo, aprendi? Ambezi. Ambezi ebreo. O deprendi, puedes dizir. I finalmente yo topi un klaso en verano. Un kurso de verano. Kurso de yidish en verano en la Universidad de Tel Aviv, 2008. Despues yo ambezi yidish i ebreo en la Universidad Ebreo de Yerushalayim. Si. En primero en Yerushalayim i despues en Tel Aviv. Despues en Tel Aviv. I akel tiempo, i despues ke izites? Despues, yo torni a Japon. I 2011 yo eskapi mi doktorat. Ama poko antes yo eskapi mi doktorat, nasio mi ijo, primer ijo. I era muy fuerte para mi, porke yo tengo mi estudio i tengo mi ijo i, klaro, el problema de las mujeres. Si, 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 ese era muy yuch para mi. I no tengo amigas ke tienen ijos o ijas. Mi amiga era komo mi profesor de universidad, profesora de universidad. Si. I tambien djudios en Israel. Kuando yo tenia mi ijo para primera vez, no savia nada i no pensi ke es posivle para kontinuar mi estudio. Ama yo resivi muchos konsejas de djudios. Este era muy bueno para mi, porke la djente de Japon, en Japon, i los djudios son muy diferente a las kozas de ijos, kriaturas. Ah, si. I te ayudaron tus amigas de Israel? Si. Si, si. Si, ama me dishiste, si, akel tiempo ke dates tu doktorado, me parese 2011, 11, si, si, este. Fue Fukushima. Si, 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 fue Fukushima. I antes de Fukushima, teniamos terretemblo, el terretemblo muy, muy, muy grande. Era muy grande, i era komo final de la mundo para mozotros. Afilu en Tokio. I despues del terretemblo, teniamos de kozas de Fukushima, i mozotros no savemos, espantimos muncho, i no savimos ke kualo afitavan kada dia. I ama yo eskapi mi doktorado i resivi mi doktorado, no, no. Este terretemblo esta marso, 11 de marso. 11 de marso. 11 de marso. I 3.11 es una data muy importante para mozotros, porke el terretemblo afitando i Fukushima afitava. I tu dates, kuando dates tu doktorado? Yo eskapi mi doktorado poko antes de Fukushima, poko antes del terretemblo. I es komo una semana o tres dias, no me akodro. Ama si yo no eskapi mi doktorado antes del terretemblo, era no posivle para mi eskapar mi doktorado. Entendi. Yo vide otra estudiante ke keria eskapar su doktorado, ama no da eskapo. No podia. Antes de, si, si, no podia. No podia. Antes, si, era muy, muy, muy fuerte. Ah, i despues? I despues, despues de doktorado, yo no podia pensar lavorar komo lejos de Tokio. Si. Lesho de mi ijo. Si, si. I tambien no podia pensar lavorar a universidad, a la universidad, porke era muy fuerte para mi. I yo lavori en un ofisio de mi sivdad. Si lavorava en ofisio de mi sivdad, es muy serka de mi kaza, i era mas, yo pensi ke mas kolay. Aha. Ma yine eskrivites artikolos en yidish en las gazetas, ya estamos viendo. Si, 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 si. Si, yo eskrivi artikolos en yidish en las gazetas i tambien yo trasladi livro de, es literatura de ebreo. De literatura ebreo. I despues, kualo izites? Aya, despues, despues yo pensi. I komo pasates, komo pasates? Porke aki te vemos, ya no es yidish. Agora es djudio, el mundo djudio. Komo pasates del mundo yidish al mundo djudio? Es muy komplikado. Es muy komplikado. No pasi del mundo de yidish, del mundo de yidish. Ama kuando yo era en Israel, yo estava en Israel, yo senti sovre ladino tambien. Avian djente ke me disheron, ladino era tambien muy importante. I kale avlar sovre ladino. Ama kuando yo era en Israel, no savia profesor Bunis, i yo no pensi ke es posivle ambezar avlar ladino. I tengo ideolojia muy fuerte ke si no puedo avlar esta una lengua, no puedo avlar sovre esta lengua. Ni sovre los djudios ke la avlan. Si. Lo mas importante para konoser a un puevlo es konoser en primero a su lengua. Si, si. Es lo ke me kontates muncho. Si, si, si. Az, si yo no puedo ambezar avlar ladino, kualo puedo avlar sovre ladino? Yo pensi. I no izo nada sovre, para, no aze nada para ladino, ama pishin yo torni a la universidad. Porke yo pensi, puede ser azer, no, no, puede ser azer bushkida sovre los djudios en el mundo de musulman, komo? Mundo musulman. Paizes musulmano, musulmano. Paizes musulmanos. Mundo, paizes turkos, ya diriamos en Estambol. Yo viziti Ejipto por primero, ama aya en Ejipto, en Kairo, no ay munchos djudios. I yo podia avlar solamente una mujer aya. Kon una mujer aya. I yo pensi, no es posivle azer bushkida aya. I avli kon un profesor de turko, profesor turko. I el me konsejo ke tu puedes venir a Estambol. Aya ay munchos djudios ke avlan djudeo-espanyol, ladino. I kale bushkar sovre ladino, el me disho. Es buena idea. I yo viene, tu fuites a Estambol para vizitar a Karen Gershon i Rifat Bali, i otras personas ke pueden avlar ladino, djudeo-espanyol. Ama yo topi, la djente no avla, la djente avlan, ama no avlan. Ay kayades en Estambol. La kayades. Yo pensi. Se espantan. Parte, se espantan, si, si. Parte de eyos me disho, eyos pueden avlar. Ama pensi, puede ser, es aze la djente komo aze la djente en una situasion difisil. Si. Yo no keria azer komo push si eyos no pueden. No keria forsarlo, forsarlo. Forsarlo, forsarlo, la djente. No, no por fuersa. No kon fuersa. Tambien no so djudia i no so komo, no avlo, no avli. No avlavas. No avli djudeo-espanyol, ni tambien espanyol no avli tampoko. I despues de Turkia, yo fui a Salonika. I yo pensi, a Salonika la djente pueden avlar sovre eyos. I yo konosi kon Lena Morho i su marido, i poko otras djudias. La istoriadora. Si, si, si. Ama eya puede avlar djudeo-espanyol. Eyos pueden avlar djudeo-espanyol. I yo demandi si yo puedo ambezar esta lengua en Salonika. O si no, ande, donde puedo ambezar djudeo-espanyol? I Lena Morho me disho ke tu puedes venir a Paris para aprenderlo, la lengua. I me disho ke ay una profesora ke eskrivio un manual de djudeo-espanyol. Ah, esta so yo. Es Marie-Christine. Si. Ama para mi no es posivle para Para ir a Paris. Para ir a Paris. No avli fransez i Paris es, para mi es otro mundo. Es otro mundo. Otro mundo. Israel era mas serka para mi. Aha. I yo viziti, Ya te entiendo. Yo viziti profesor Bunis i yo asenti su klasa. Si. I su klasa era muy ermoza para mi. Eyos meldan djudeo-espanyol i djudezmo kon las letras ebreo, Ebreas, si. Ebreas, i ama eyos trasladavan, daron, trasladan Trasladavan los tekstos. Trasladavan los tekstos en ebreo. En ebreo. I eyos avlaron en ebreo. Avlavan en ebreo en la klasa. Si, si, si. I pensi, para mi no es posivle para aprender a avlar djudeo-espanyol. Lo ke kerias tu era avlar. Si, si, avlar es mas importante para mi. I entonses topates las klases online. Ah, si, si, si. Si, si. Despues, no, no, yo tambien fui a Estados Unidos. Ah, si. Si, si, si. Ay Simon aki. Simon. I, si, si, yo viziti UCLA, la konferensia de Sara Abravayan Stein, UC Ladino. Si. I esta konferensia era muy ermoza. I avian la djente ke pueden avlar djudeo-espanyol, pueden kantar en djudeo-espanyol. Ama yo vide ke la djente avlan en inglez. Yo entiendo inglez mas de fransez. Ama yo pensi, no es posivle para mi empesar a avlar djudeo-espanyol otra vez. I tambien, ademas, no tengo araba. I en Los Angeles no es posivle morar sin araba. No, no, estas muerto. Si no tienes araba, estas muerto. Si, si, era en New York, es posivle. Era posivle porke es una, si, araba. Ama en Los Angeles no es posivle. I pisin, despues, pisin, la magefa empeso. A, la magefa del kovid, si. Si, si. I primero, durante de la magefa, avri, ke es? Si? Avia munchas klasas, primero en yidish, i despues ladino, djudeo-espanyol. Online. I online, si. Online. Era magefa, la magefa era no bueno. Ama para mi, para ambezar las lenguas, era muy buena situasion. Pues, porke kedavas en kaza. Si. Podias ambezar en kaza. Ma kon ijo i ija. I kon tu ijo i kon tu ija. Ama era posivle aprenderlos, las lenguas. I ambezates kon Rachel. Si, si. Topi las klasas de Rachel Amando Bortnick i Liliana Benveniste. Si, si. Si. I tambien Avrom Lichtenboim. Las klasas de Avrom Lichtenboim. Yo sinti ke Avrom me konsejo, yo me da konsejo, si ay una mujer, ay una profesor en Buenos Aires, si, Liliana Benveniste, i Liliana aze profesora en online. I estas kozas azeme posivle ambezar djudeo-espanyol, ladino. I tambien yo eskrivi artikolos en djudeo-espanyol i publiki los artikolos de El Amaneser. En El Amaneser eskrivites. Si, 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 si. De Karen. Yo vi de muncha djente ayudavanme. Te ayudaron. Ayudaronme. Ayudavanme. Si. Ambezar esta lengua. I avagar, avagar, yo topi tips de ladino, ama no era basta avlar. Bastante para avlar. Bastante para avlar. Era muy, yo, Es entonses ke te fuites a la konferensia de Madrid, ande mos konosimos todos. Si, despues de la magefa, yo fui a la konferensia en Madrid i aya konosimos. I esta fotografia es fotografia en Paris, ama en konferensia. Avia toda esta djente. Avia Agnieszka, avia Vanessa, Pandelis, avia Jan Rodriguez, Sara, Sara Jimenez, Sara, Željko. A, ama Jan, Jan. Jan Rodriguez, el ke esta sentado al lado de Pandelis. Si, si, ama yo konosi Jan solamente en Paris, a Paris, yo penso. Si, en Estambol no me akodro muy bueno, si, si. Ama yo vide en Madrid, Željko, Pandelis i Sara i tu avlaron. Avlavas. Avlaron. Avlavamos. En djudeo-espanyol. I pensi, oh, es verdad ke Marie-Christine puede ambezar esta lengua i tiene estudiantes. Este koza ke Lena Molho me disho. I yo avli kontigo, Marie-Christine. Yo fui enfrente de Marie-Christine i demandi si es posivle para mi ambezar esta lengua. I tu dishites ke si, ay munchas djapones en Paris. Si. I es posivle. Tu puedes venir a Paris. Pisin, para mi es, oh, surpriza. Ay una kaza de Japon. Si, es. Si, si, ay una kaza de Japon. Ama pisin, yo keria ambezar esta lengua, ama Yo pensi si es posivle para mi ir a Paris. Tengo marido, tengo ijo i ija. Un ijo, una ija. I para mozos, para japonezes, la magefa no eskapo en este tiempo. Este, zaten, zaten, agora i agora ay magefa. Es mas liviana, ama ay magefa. No se eskapo ainda. Ama afilu en este tiempo, la djente en Japon, todas metimos maskas. Maskas. Kada dia, maskaras. Afilu en maskaras, kada dia, afilu en verano. Si. I para mi es komo crazy. La djente no mete maskas. Era lokura. Lokuras. I no tener maskara. No mete maskaras i avla muncho. I kuando yo ize mi prezentasion, ize mi prezentasion en Madrid, tu me dishites, tu, kita, desha, kitate la maskara. Maskaras. I komo, espanti, espanti muncho. Ke dize este profesora? Es loka. Es komo, no entiendo, no entendi la djente de Evropa. Ama vinites, ine. Si. Si, vinites. Ama kuando yo torni a Japon, despues Madrid, yo pensi muncho, tenemos tiempo? Si, kale avlar un poko, kale poko, poko. Si, si, ya esta. Yo tengo otros, otros. No, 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 konta todo, konta todo lo ke keres kontar. Si, si, yo, la fui a Paris. Yo avli kon marido. Si. Yo verdad kero, yo, es muy importante para mi. I mi marido me disho, es muy importante para el mundo ke yo ambezo djudeo-espanyol. Ke tu ambezes djudeo-espanyol, porke, si. Es muy importante para todos. Si, tienes razon. Tienes un buen marido. Si, si, marido japones. Es un marido japones. Injeniero. Injeniero, si. I kon mi ija era muy, muy fuerte. Eya no keria ke te fueras. Sentimos, no, no entiende. I yorimos munchos en djuntos. I yo era muy triste. Ama desidi ir a Paris i avli kon Jejiko. Kuando avli kon Jejiko, Jejiko era muy praktiko i avlimos sovre viza. Si, te ayudo muncho. Para kedar, ayudo muncho. I kuando avlimos sovre viza, tenia menester azer kozas muy, muy praktiko, muy komo, muy djustos. I yegates a Paris. Si, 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 si. I primero yo ambezi djudeo-espanyol en las klasas de Jejiko, en Inalco. Es muy bueno. Ama yo pensi, no puedo avlar djudeo-espanyol. No, i no podia avlar djudeo-espanyol. I era muy triste. No entiendo. Yo ambezi munchos, munchos verbos, munchas kozas, munchos gramatikos i munchos, ke es? Konsejos, no, no konsejos. Konsejas? Konsejas, si. Ama no podia avlar esta lengua. I avli kon Marie-Christine, i tu dishites, yo puedo ir a kaza, a tu kaza, kada martes. Si, te puedo dar 2 oras a la semana solamente avlando djudeo. Solamente avlimos en djudeo-espanyol. I kada martes vinites. Si. Si. I despues por Zoom. Despues por Zoom, kuando yo kedo en Japon. I si, yo tengo amiga Blanka, amiga esta aki oy. Mersi, mersi, Branka. I tambien Nicole, i otras, Hilary, otras djente. I kon los amigos i amigas yo ambezi. Ambezi djudeo-espanyol i ambezi sovre sefardis, mentalitet i maneras de pensar de sefardis. I kuando yo pensi ke yo ambezi no basta, ama basta para aprender a las klasas i kantar kantikas, yo fui a la klasa de Aki Estamos kon profesora Sara Jimenez i profesor Pandelis i tu, i tambien yo Empesates a kantar. Si, si, ambezi las kantikas en djudeo-espanyol kon profesora Marlene Salmon de Aki Estamos. I tambien yo fui al atelier de Aki Estamos. I te plazio muncho el atelier? Si, si, me plazio muncho, muncho este atelier. I aya Guy esta aki oy. I yo penso ke Vera, puede ser Vera esta aki tambien. I kon Vicky, Vera, Jenny, Guy, Mercedes i otras personas, eyos pueden avlar djudeo-espanyol. I dos vezes en una mez, eyos avlan en djudeo-espanyol para 2 oras. Eyos tambien avlan en fransez, ama kuando eyos topan ke eyos avlan fransez, si, eyos kambian, trokan, trokan la lengua. Trokan la lengua al djudeo-espanyol. O kuando yo no entiendo, no yo entiendo. Ah, te espiegan muncho las kozas. Si, si, si. Yo demando munchas kozas, porke no entiendo konteksto de sefardis. El umor, sovre todo. No save, no se istoria de sefardis, memoria de sefardis. Tambien la manera de reir, las kozas ke azen reir a la djente, es muy yuch entenderlo en otra lengua. No, no entiendo. Tienen una manera de reirse ke es diferente. Muy diferente. En yidish ay munchas kozas ke yo no Ke no entiendes. Entiendo. Ama en djudeo-espanyol es mas. Mas. I tambien Konosites a François, si, muestro prezidente? Prezidente de kual? De Aki Estamos. Prezidente de Aki Estamos es Jenny, si? Si, i el es viseprezidente. Ah, viseprezidente. Si. Kon François Azar. François Azar es publikador de Aki Estamos. No, no, no. Lior. De Lior Edision. Edision. I el vende munchos livros de eyos. I me plazen los livros muncho. I una dia vendimos sus livros en djuntos en Paris. Ok. I yo vide no munchas personas, ama ay personas, ay la djente ke vienen a François para mirar los livros. Despues minutos o avlan sovre eyos. Sovre eyos. I yo topi dos o tres, no, dos ombres ke pueden avlar yidish. I un ombre ke puede avlar ebreo. I avlimos en djuntos, me plaze muncho, te plaze muncho enkontrar djente. I tambien eskrivites, tambien eskrivites artikolos, no? Si, si. Si. Yo eskrivi 12 artikolos. 12, 12 artikolos. 12 artikolos, ama chikitikas, chikitikos, ama sovre djudios en Fransia, komunidad djudios de Fransia, sovre djudeo-espanyol, esta revista, Si, si, esta revista se yama France, eskriviendo France, si. I ke es esta revista? Esta revista es sovre kultura de Fransia. I ken la melda? I la djente ke keren saver kultura de Fransia i tienen komo, la djente se plazen muncho las kozas kulturales, meldan este livro. Egziste desde muncho tiempo, me dishites. Si, si, 100 anyos. 100 anyos, tiene 100 anyos. I es muevo, ama yo eskrivi artikolos sovre literatura evrea i los savras, kultura savras, i un artikolo sovre la kultura djudeo-espanyol i uno sovre yidish, situasion de yidish en Israel, en esta ensiklopedia. Se yama Las kulturas djudias. Ah, i esto es importante porke en Japon la djente no save muncho. No save muncho sovre djudios. Sovre djudios. Es muy triste, ama las kulturas de djudios son kozas muy leshos de Japon. Muy aleshadas de los japonezes. Aleshadas de japonezes. La djente aki no pueden, komo, no, aki esto, no, aki es no Evropa. No tenemos istoria kon djudios, munchas istorias kon djudios. Ay, tenemos pokas istorias kon djudios. I no tenemos, no savemos konteksto de los istorias de djudios i tambien maneras de djudios, maneras de pensar. Maneras de pensar, si. Es muy leshos de mozotras kulturas. De muestra kultura. Muestra kultura. No! Estas kansa agora. Ama, era yud, era yud. Ah, era muy yud. No avli nada en djudeo-espanyol. Ama agora, komo kada martes, ambezo djudeo-espanyol, komo? Si, ansina. Marie-Christine? Ansina. Ansina. I en este avril vo a meldar, no, no meldar, ambezar yidish kon mi estudiantes en la klasa en la Universidad de Tokio de las lenguas de afuera. Ah, i tambien ganates un program de, Ah, si, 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 un program del governo japones. Ah, si, si. Tuve mazal, tuve mazal muy, muy grande i gani un program de governo japones para bushkar sovre djudios, djudeo-espanyoles, memorias de los djudeo-espanyoles en Paris. I vo a ir a Paris. Despues de la, no, no se yama. Puede ser de djunio. En djunio, en djunio. Djunio i djulio. Para ke? Ke vas a azer? Para azer entrevistas. Para avlar kon los djudios en Paris. Entrevistas. I puede ser vo a ir a biblioteka, puede ser vo a ir a los kafes ke mis favoritos en Paris. I vamos a avlar en tu kaza. Si. Mersi muncho, Satoko, por todo estas kozas. Esperaremos a tu livro. Vas a eskrivir un livro. Ah, si, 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 si. Despues de mi Ah, si, me dishites ke tambien yo kero tambien. Si. Ay, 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 ay kozas. Vo a eskrivir un artikolo sovre yidish en un livro sovre 100 lenguas minoritarias. Minoritarias, ok. Minoritarias. Yo disho, no, yo dishe, yo dishe, kero, yo dishe, keria eskrivir sovre djudeo-espanyol. Ama eyos me disheron ke kada uno Kada uno van a, no, kada uno va a eskrivir sovre una lengua. Sovre una lengua. I nervozo muncho. Te enervates. Si. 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 Bueno, sovre mi buskeda vo a eskrivir un livro. Yo kero. Si. Puede ser, la djente tienen preguntas, demandas. Si, puede ser ke la djente tiene demanda. Si, tenemos mesajes i demandas. Keres kitar la prezentasion? Si, kita la prezentasion. A meldar un poko. A, kita la prezentasion. Si, tiene saludes i munchos mesajes muy ermozos. Muy ermozo. Kero dizir ke somos muy orozos de tenerte aki, Satoko. Eres un enshemplo muy grande de el amor por ambezar una koza i el esforso grande ke das, kitas tiempo a tu famiya, a tu lavoro para ambezar lenguas i azer kozas ke te plazen. Esto es muy valutozo. Te felisito. Tenemos mesajes de temprano. Miriam Sherman, buenos dias i buena semana a todos. Grasias por otro enkontro interesante. Dize, en mi chikez, en 1950, mi abuela resivia letras de su ermana ke morava en Japon. Tenian estampias muy ermozas. Nunka ninguno me disho de ke eya morava en Japon en akel tiempo. No savia ande estava. A, i tienes unos mesajes ke te van a interesar muncho porke me parese ke vas a konoser personas ke pueden avlar kon ti en la lengua muestra en Japon. Vas a ver ke ermozo. Buli Hassan, ke dize, "Buenos dias, esperando eskucharvos sovre este tema tan interesante." Loreta dize, "Saludos desde Augusta, Georgia, en la semana de Master Golf aki." Bueno, ke disfrutes el golf. Miriam Sherman ke dize, "Pesah alegre, kon paz i salud." David Trop, "Saludos desde Osaka, Japon." Oh! Si, mersi. Arigato. Brian Kirschen, "Saludos a Marie Christine i a Satoko. Mos estas regalando un sujeto muy interesante oy." Kero dizir ke fue un yeriko de Brian ke levanto la mano sin kerer, por esto no le dimos la avla en akel punto ke lo vites. Goy Albala ke dize, "Ola, Satoko, ke plazer verte otra una vez en este kanal kon Marie Christine. Te espero." Nisim Ashkenazi, "Muchas grasias i un abraso a todos i Pesah alegre ke tengash." Rachel Bornik dize, "Saludos, Satoko, ke plazer de muevo. Te akodras de mi?" Si, ya vimos ke te akodras. Ke alegria. Adrián Toro Quintero, desde Colombia, "Shalom para todos vozotros i todas, vinidos kon bien." Aki viene, mira, Sara Inbar te dize, "Buenas tardes, Satoko. Mi ija es gia en japoneso. En este momento se topa en Tokio i avla bueno la lengua en Japon. So la madre, me yamo Sara Inbar, mi ija se yama Adi Inbar i avlas muy bueno el ladino." Ansina ke si keres te puedes topar kon la ija de Sara en Tokio. Adrián dize, Adrián Toro Quintero, no se si te akodras de el, de Kolombia, fue kompanyero tuyo en los kursos ke izimos en Djuntos, i dize, "Rekodro kon eskarinyo a donya Satoko kuando ambezamos djudezmo komo elevos en el Sentro Kultural Sefarad de Arjentina." Esto fue en 2021, Satoko. 21. Silvia Alhadev dize, "Shalom a todos, bravo, Satoko. Es un plazer sentirte avlar en ladino i konoses muchas lenguas tambien, ebreo, el yidish. fransez, es mas... Olvidi, olvidi todos. Tanto. Dize, es manyifiko saver tantas lenguas. Bueno. Miriam Sherman. Beruya, Beruya es, gracias, yasher koyach. Miriam Sherman, Miriam Sherman te dize, avlas muy ermozo satoko. Mersi, mersi. Ke mas tenemos? René Molho dize, maraviya satoko, avlas mijor de mi. Lena, mersi. Avlas mijor de mi. Felisitasiones, tu amiga de Salonik, Rena Molho. Mersi. René Martin dize, bienvenida, Satoko, ke plazer de verte kon mozotros i sintirte avlar en ladino. René de Gran Bretanya. Jan Kupernik dize, mesaj de Seijo Jovanovic. Esta kulaneando el Zoom de su haver Jean-Claude. Bravo, Satoko, avlas muy ermozo tu ladino, tu lavoro es muy interesante. Mos mankas en Paris, saludikos de Jean-Claude Veronique i Seijo en Fransia. Pat dize, tu avlas muy bueno, kara Satoko. Oh, Patrick, mersi. Ani Molho, bravo, Satoko, komo avlas bien. Ani. Oh, es grande koza, muy grande para mi. Es komo regalo, matana. Daisy Braverman dize, avia munchos djudios en Egipto antes de 1956, en Kairo i Aleksandria. Ainda ay keilot grandes i ermozas en el pais, i yo tenia famiya en Aleksandria. Kero vizitar Aleksandria. Buli Hazan, desde Israel, dize, Satoko, eres un enshemplo de forsa i estudio. Daisy Braverman, desde New York. Ke plazer ver a Marie-Christine i konoser a Satoko. Saludos i mersi muncho por un enkontro tan interesante. Saludos a las dos i, komo siempre, a Lili i Marcelo. Mersi. Adrian Toro Quinteros dize, Donya Satoko avla muy bueno el djudeo-espanyol, kisiera avlar ansina de bien el djaponezo. Gloria Asher dize, ke enkontro espesial. Grasias, Satoko, por kontarmos tu largo kamino al djudeo-espanyol i en muestra lingua. Ya tuvites mazal ke topates los profesores mijores i mozotros tenemos mazal de konoserte a ti. Oh, ke ermoza. I tambien Gloria mos dize, Moadim lesimha, buen Pesah, semanadas buenas. Joseph Mar, saludes a Marie-Christine i Satoko, mersi muncho por esta reunion muy interesante, Pesah alegre a todos. Rachel Amado Bornik dize, keria ke todos los sefaradis de Turkia vean este video i se inspiren a empesar a avlar sus propia lingua maternel. Oriana Algazi, bravo, Satoko, ke ermozo avlas el ladino, ke inspirasion sos. Ke mas? Tenemos mesajes de YouTube i de Facebook, porke no solo tenemos personas en Zoom, sino tambien en las redes sosiales. Julio Stern dize, la kero oir avlar en ebreo o en yidish. No entiendo. No, en este espasio estamos avlando en djudeo-espanyol. Para el yidish, vamos a azer otro. Puede ser para mi, agora puede ser para mi mas kolay avlar en djudeo-espanyol. Yo kero avlar, kuando yo kero avlar ebreo, yo avlo en yidish. I kuando yo kero avlar en yidish, yo avlo en djudeo-espanyol. Es muy komplikado. Todos karşıyando. Todos tenemos el mizmo problema. No puedo avlar japones, ama no entiendo kultura, mentalidad japoneza agora. Es muy, muy komplikado. Ya no sos mas japoneza, agora sos otra una koza. Si, si, si. Rachel Amado Bortnick, ke rekodra ke tu ijo Satoko, dize, el ijo de Satoko mos kanto el En ke Eloenu, no komo muestro Dio, en ladino. Bravo. Si. Adrian dize, un enkontro endiamantado, muy ermozo. Satoko es una hahama muy intelijente. Muchas grasias para todas i todos. Dezeo un Pesah alegre. Bien, mersi muncho. Si, si, yo Pandelis esta kon mozotros. Ke bueno, Pandelis Magrovianis. Bravo, Satoko, ambezate presto, presto al vermos en... No, apagar, apagar. Ke keria ambezar presto, presto. Si, muy yuch, vedurat, es muy yuch. Bien. I el dal kavo, vamos a meldar uno dal kavo, Simon Salmon, mersi muncho por tu ermoza prezentasion, Satoko. Mersi, Simon, mersi. Ke ermozos mensajes. Bravo, bravo. Bueno, aki mos vamos a eskapar. Vos rengrasio muncho a las dos. Marie-Christine, komo siempre, es un lukso para mozotros tenerte aki. I Satoko, un enshemplo de fuersa, de karinyo por ambezar. I verdaderamente, agora te keremos todos komo una ermana. Oh, mersi. Bueno, mersi muncho. I agora tienes munchos amigos por todo el mundo, mas ke antes. Agora munchos mas te estan konosiendo. Bueno, mos vamos a eskapar de este enkontro. Vamos a dizir en primero, antes ke esto, kero dizir ke no vamos a tener enkontro ni el 13 ni el 20 de avril, porke vamos a estar selebrando Pesah. Ansina ke mos vamos a topar otra vez el 27 de avril para kontarvos sovre el konkurso de kompozision en ladino ke se izo 2024 i sus ganadores. Esto esta organizado por los Shadarim kon su balabay, muestro kerido amigo Brian Kishin, i los musafires seran los organizadores del konkurso, Rachel Amado Bortnick i Aaron Shapiro. Komo siempre, keremos ke miresh muestros filmos de los enkontros, si no los vites enteramente o partajarlos kon otros, podes ir a muestro kanal de youtube.com/sefarad. Tenemos munchos filmos interesantes, ademas de los enkontros, i en espesial keremos remarkar, tenemos los audios de Rachel Amado Bortnick ke se yaman Penserios en Ladino. Vos enkorajamos a sintirlos kada semana o mas o menos kada semana. Mos manda uno de estos audios i es muy, muy bueno sintir avlar a muestra kerida amiga. Komo siempre, si keres mandarmos donos i kolaborasiones, puedes entrar en sefarad.com/enkontros. I semanada buena a todos, Pesah alegre ke tengamos, buen Pesah, paz para Israel i para todo el mundo. Mos sentimos muy orozos de estar aki kada semana kon vozotros, de poder disfrutar muestra lengua, konoser personas tan ermozas komo Satoko i disfrutar de muestros balabayes i balabayas ke mos dan estos programas tan interesantes. Keridos, al vermos. Pesah alegre para todos. Un bezo, Satoko. Mersi. Al vermos, todo bueno. Pesah alegre. Arigato, domo arigato. Pesah alegre. Arigato. Pesah sameah. Pesah sameah. Liliana, me va a dar deskarinyo. Dos semanas sin ver los enkontros. Vamos a tener deskarinyo, ama vamos a disfrutar del Pesah. Shalom. Shalom. Semanada buena i dulse. Semanada buena a todos. Todo bueno. Pesah alegre.